naidi bufang tolao haike habuisi bolok khawuisi makhakchu white apple bear mani bui baksa baksa buini oro khe kwchak anar kwchak bo tongo haifano omo khe white ekdom kuphur naidi ko nog nugui mankha na screen o kuphur monkha hingke kuphur ongmo maya sani khe kwkhwrang bo hingke omo khe kuphur jaat hao nangui tongba sio ngai kuno khainai kwrwi hao rokortodoi si makhak sio white apple bear mani bui baksa baksa buini oro khe kwchak anar kwchak bo tongo haifano omo khe white ekdom kuphur naidi ko nog nugui mankha na screen o kuphur monkha hingke kuphur ongmo maya sani khe kwkhwrang bo hingke omo khe kuphur jaat hao nangui tongba sio ngai kuno khainai kwrwi hao rokortodoi si makhak sio abo rokortodoi no makhangnai karon ko rokortodoi makhago kuno khainai kwrwi kuphur omo khe kuphur jaat oboni juda jaat thomoni juda tini order tongo prai 100 kilo hai busuk bulungno phano habui bolok khawuisi makhak sio rokortodoi rok makhaka achukna sanse achukgui mia ko.